tere ! alustame sellest publikunäoga autost . kõik hakkavad kuradi . jaa , sinna . sealt alustame või ? ei tohi . ei tohib küll . oota , aga miks see seal on ? Nädalavahetus või jõulu algus hakkas . jõulukogunemine . jõulukogunemine . kõik tropid kogunevad siia ja siin on ka mõned üksikud ja siis plats hakkab niimoodi . Teeme inventuuri , mis meil siin õue peal on siis . Meil on ju Veio traktor , niuke ahuienna . Rootsi Pelleris . no ja siis on , no Mareku sellest , see jääb esimesena siis peale , tead , et . vaata , filmi seda katastreili . ja siis peegel jääb ja kana peal on alati kohustuslik peale jääma sellel , niimoodi . kanal on romantika õhtu seal punases . jaa , küünal põleb . no näe , siin on üks . Lätlaste . ei , katus on katki . katus on sellepärast katki . kõik on katki . 500 eurot . Veio tuli 500 eurot , kõik on katki . kõik katus on katki . aga see katus peab olema nii , sest auto jääb seisma . siin on veel üks katk . vaadake , see on nüüd 9000 kilomeetrit sõitnud Volvo . tutt uus 500-ne  natukene toorik ja piisavalt ülbe . no ja vana number on siis peal , peaks olema nüüd AT500 , aga lätlastel on selline pill , jah . see on jumala lemmis ka . näe , väike error , muidugi me ei näita , mis või näitame siin see . on ja siin on peegel . aga ei jää peale , see on kokku keeratud . nii . vana number on 750 . ja vana number on peale jäänud . ei no ei ole vaja nii võimast autot ju . 500-sed veavad ju kõik koormad veavad ju ära . nii , siin on veel , kes meil siin on ? Pats . Pats on . seda bensu lugu , mis nendel on ju Kerole saanud , bensu juurde on pannud . aa ei , see jääb järgmine kord , pime on ka , ei näe seal . nii , Veio pill . nii , siin on üks Transkandiku auto . ei ole Riho Volvo , on Luna oma . Joel de Luna . jah . jah . Eris . Erisel on Arvo , kas kogemata saanud puhtaks , vee all käis . Lätis on , Läti pesula on nüüd ja siis on niuke . noh , ja siis . trentsis pani spetsiaalselt tuled põlema . noh , ja see on Riho pill siis . vaadake , kui ilus . vaadake . ei ole . noh , nibin-nabin , sitane . tuled , vilved . keegi ei taha Volvot näha . okse , aga noh , nibin-nabin . siin on Bulgaaria auto . bulgaarlane , seks hüüame . sest ta on niuke . pill . ja siis on Prentsis , kes astub tagasi , näe , levitab . tubli poiss , hakkab astuma , aga tal on , näed , päris uhkelt tuunitud pill siis . no muidugi me ei saa üle ega ümber , meil on veel siin mingi pool Läti maffia . seda me oleme juba pildile saanud ka , aga see on kohustuslik , pilv on ülbe . meie õlle järgi käimise pill . õlle järgi käimise . siis , kui on parajalt juba manustatud , siis pannakse käima see . jah . vot selline . nõnnu , 2,5 rida kuus . jah . nii , hakkab Aspari maffia . 1-2 , praegu on 3 ainult . aga tuleb juurde ka . nii , ja siin on lätlaste nurgake . jaa , praegu on niuke vahe . siia tuleb Asparid juurde , aga siis on siin lätlaste nurgake .
Ja me ei saa üle ega ümber, meil on veel VIP-auto ka õues. No see on see, see on nüüd siis see auto, mille peal me nüüd kusel käime nüüd. Jaa, siin on üks hübriid, Läti vant, jaa, no mullika nagu auto on ka esindatud, aga see on. Nüüd sellega on see hea lugu, et vaata kui üle, nüüd mõned üle joovad, et siis keegi ei pahanda, kui see nüüd sodiks pekstakse, vaata. Jaa. Vähemalt ei lõhuta nagu sees mingid inventaari, siis toodi lõhkumiseks üks Renault. Jaa. Eli korda kaks, kõik jutud. Kõik jutud, jaa. Skandinaavia variant. Jaa. Võt, niuke. Selline on meil õue pealne. RAV4 näed see. Hübriid. Natukene vist. Väga ökopill. Ja ongi siis peaaegu kõik. Et. Noh. Maarekule meeldib poseerida, tealt oli meeldi, aga... Maasika taustal... Maasika taustal, jah, jah, jah. Et siis jah, vaata niuksed toredad asjad on meil. Niuke ring siis ka veel peale ja... Ei tõule. Jah. Oleb soovida. Merry, Merry Christmas. On ju. Good jul. Good jul, jah. Rast. Kirast veest vomm. Aga tava ei. Tjau.